Pasian in tua gul teng khempeuh hepkhiasak lo hi. Gul hepkhiasak lo inah dalgul khat khaisakin Mosi kiangah tua dalgul a en peuhpeuh dam ding. A gul lakhia lo. Leitung pan gul lakhia loin a hiang a dam nading khat koih hi. Hih leitungah na teel laisiah na nuntakna sungah haksatna a kici om den ding. Haksatna kipelh thei lo, nam khat i zawh le nam khat paito ding. Lai a kiphiphi. Tua hi haksatna i zawh kei le mun khatah phi kha teitei ding. Haksatna cih bei ngei lo, dawimangpa gam cih hi leitung pen. Tua dawimangpa gam sungah a kimu thei lo Jesu inah Pasian gam hong phut inah eite sungah tua gam a kici om hi. Tua Pasian gam, tua Pasian gam om ahih maninah leitungin muh theihnate senpi ta kei leh, leitungin sipuayi ta kei ta leh, leitungin vai tuamtuam geel ta leh, Pasian gam sungah ei nungta ahih maninah tuate khempeuh zawh nading pen Jesu etna. Halleluiah. Bang hangin Jesu et kul hiam cihleh, Jesu pen nang i identity ahi ve. Jesu pen nang i hihna ahi ve. Mi hong cihna pen nang i hihna ahi lo ahi ve. You are not defined by your friend. You are defined by the blood of Jesus. Jesu sisan hangah nang hihna mah hi ve. Jesu zawhna pen eite zawhna hi ve. Halleluiah. Mi hong cihnate hi lopi. Min tua khat hong cileh dengdang teng cileh ei dengdang pai sawm pah. Min tua cileh hih sawm pah. Mi hi lo. Mi cihnate hi lo. Jesu cihna, Pasian cihna pen a man pen. Amen. Mi hong cihna pen kikhel ziauziau. Den ciangah hong pakta khat in hong phat gawp ding. Hong pakta kei na mawhna hong zong ding. Zuau phuak dingin a thu khong gen gawp ding. Mi pen kikhel hi. Ahi a kikhel ngei lo Pasian tungah kingai manna Jesu a mitsuan den in Topan thupha hong pia ta hen. Tua manin Jesu en un. Jesu mitsuan un. Pasian inah leitung panin haksatna buainate cikmah in rep siangtun masangsiah lakhia ngei lo ding. Lakhia ngei lo ding ahi hang tua haksatnate zawhzawhna nang sungah koih a. Amen. Tua haksatnate thuak zawh nadinginah Jesu en un ci hi ahih maninah tuninah tua Jesu mitsuan dinginah Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Leitung na mitsuan le lungkiat nading tam lua hi ahi hang Jesu i mitsuanna le i khutte kilam zo a, Pasian kiphat zo a. Amen. A cihne tungah kinga thei lo hi. Jesu mitsuan i qualification ding pen muh theihte tawh, mitmuh tawh, hatna pilna tawh hileh, sum le pai tawh hileh, ei pawl inah mitsuan thei lo dih hiang. I pilna tawh zong ding hileng zong thei lo dih hiang. I hauhna tawh zong ding hileng ei hauhna khawng pen cih tham vet lo hi. Ahi hanginah Pasian in bangci dana qualification bawl hiam cihleh i lungsim tawh Jesu mitsuan ding, i kha tawh lungngai a, tua hi cianga mittawte pen piangthak thei mawk ei. Mittawte in Jesu sepna mu lo napi in, movie zong en lo napi in, ahi hang a lungsim paninah Jesu mu thei uh hi. Jesu tua ahih man Pasian zonna, biakinn sung nong pai takteh Topan hong kalh pen na lungsim khempeuh tawh Pasian na zon ding, na lungsim khempeuh tawh Pasian kammal na ngaih ding. Lunggulhna tak tawh na ngaih ding, Topan kei bang hopih ding hiam? Topa ka nuntakna tuni bang tawh kei tha hong pia nuam hiam? Ahih kei leh kei ka nuntakna bang tawh Topan hong sek nuam hiam? Tua tawh biakinn i pai ding. Tua ahih maninah Jesu mitsuanna dinginah qualification pen sum le pai bei kul lo, pilna zon kul lo inah i hih bangbangah hong sang den i Topa. Halleluiah. I hih bangbangah hong sang den Topa hi. Damna i ngahna pen Jesu hang. Hauhna i neihna pen Jesu hang. Lungnopna i neihna pen Jesu hang. Laisak zawhna pen Jesu hang. Biakinn i pai theihna pen Jesu hang. Sumpi piak theihna pen Jesu hang. Halleluiah. Hih ciang i tunna pen Jesu hang. Hillview te khawng inah a biakinn khawng uh a mawkna hong zan a ut tantan uh zang thei uh teh lunghimawh kei un ci-a thang piapia pen Pasian i maipha i ngahna hang. Amen. Jesu mun khawng i luah sawm kha hiam? Jesu khawng pahtawi kha loin ei teng khawng i kipahtawitawi kha hiam? Jesu mah pahtawi ni, Jesu mah liansak ni. Hih ciang i tunna Topa nang hang hi cici ni. Christian level three om hi. Number one, self center. Self center i cih ciangah ei bek kibulphuh den. Ei bek, ei bek, ei a masa ut den. Ei mi pahtawi ding ut den. I sep khempeuh ka tua cih le ka tua cih, thu ka nget le tua ei center nuam, ei kidawk nuam. Tua pen Christian step number one, Christian te sungah om a, a nihna ah Jesu nambat khat a ci om hi. Ei family i mission statement pen Jesu pen bang ai ta, nambat khat hi lo hi. Nambat khat a koih i cianga, nipi ni kikhop khit cianga na khempeuh a mana tuat i ut bangteng phek lek leuleu. Zingsang thu ngen sam, ngen lo khua tho om lai. Ngen sam i nget khit cianga manta. Sia Thawn cih dan le antang thungen pah in, antang thungen pen first i cianga, Jesu nambat khat a koih i cianga antang thungen, antang thungen a bei khit cianga i ut banga hang mang ta. Tua pen sen nihna Khristian hi, sen thumna Khristian pen Jesu pen mun khempeuh. Jesus is everything. Jesu pen i nuntakna, i sum le pai lah Jesu, i sumbawm ah zong piangthak ahih ciangah Jesu in i sumbawm ah zong thu nei. I hun ah zong thu nei, i nek i dawnna sabua i tut laitakah Jesu tawh tukhawm, mawtaw i hawl laitakah Jesu tawh hawlkhawm, Jesu pen center koih. Tua pen Khristian te adinga a sensang pen. Ute naute, pawlpi mite, Lai Siangtho hong na sim mah uh hia? Nang piangthak nu piangthak pa Lai Siangtho na sim mah hia? Lai Siangtho na sim le na sim loh, Pasian aw na zak le na zak loh, na maisuah pan kei bang aw teng za na hi vua? Thukim awk gengen awk hong za na hi vua? Mi thugen, a man lopi khawng a kiuang gen thu khawng, ahih kei leh news khat peuh za, tua khawng tawh tutu na hia? Tua khawng tawh hong en en na hia? Tua khawng na nuntakna pen Pasian deih lo hi. Pasian kammal na kha mit kihong a, Pasian muh banga na na muh theih nading Pasian kammal na zak kul hi. Halleluiah. Tua ciang na innkuan vuah hong hun bawl tangtang ding hi uh teh. Lai Siangtho sim tangtang ding hi uh teh. Thu ngen tangtang ding hi hang. Topa maipha zong tangtang ding hi hang. Amen. Tuna na khut tung lamsak ding. Tui zingsang innkuan hun bawl sang paite na khut uh lamsin vua leh. Thu mang kei taktak uh zei mate. Bang cih mawk dih. Man sawm ngiat lo maw le sia. A mawk gengen khawng a sa maw le. Sia Gen Phun Khasum sang lel aite cia thu hong pong gengen dan a khawng a sa. Nipi ni tungah pai lel cih dan, hih lel dan khawng a sa na hi vua le. Cimthawina dan a thu ngen dan. Facebook khawng kong khah kiaukiau pen Facebook khawng a khah nop man, video khawng zaih nop man a thungen khawng a sa na hi vua. Tua dan hi lo hi. Tua dan hi lo hi. Na nuntakna Pasian tawh na kizop ding uh pen hong deihsak hi. Amen. Pasian tawh na kizop ding uh. Lai Siangtho khawng na sim tangtang ding uh. Lai Siangtho bu khawng pua tangtang. Tua hi cianga Jesu mitsuan i cih pen ama kammal mitsuan. Ama hehpihna hi in, a hehpihna na lut kei leh tel lo ding. Tua hi ciah tuni inah level khang ding i cih pen Pasian theihna le Jesu theihna khang ding. Halleluiah. Topa na Lai Siangtho simzawhna thangguan ngiat ta hen. Amen, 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 amen. Khut beng ziahziah la ziang lian hi. Tuate khawng hi a na mat ding uh. Mano, mano, Topa Lai Siangtho hong simzosak o. Lai Siangtho kammal hong lunggulhsak o, hong dangtaksak o. Tua ahih maninah advice hi lo inah a kisem khinsa, a kisem khinsate pen hih sungah om, hih pen nang thu hi. Jesu hangin na damna, na suahtakna, na hauhna thu khempeuh hih sungah kigelh ahih cianga midang hamphat nading hi peuhmah lo. Hun bawl in kong cihcih pen kei hamphat nading zong hi masa lo, nangmah mah na innkuan hamphat nading, Pasian tawh na kizop nading, Lai Siangtho na sim pen kei zong hampha mah ning ei. Ahi hanginah nangmah mah na hamphat nading. Tuni Bible study kua teng in lap a, nong lap pen nang hamphat nading. Inn nuai a naupangte bang, mikangte hoih taka ready sitset, hia naupangte a kipan ahi zonga. Tua bang hih pen ei innkuan a ding hamphat. America khawng tung inah inn hoih lo khawng nei lel dingin, Pasian tawh zong kizom nawn lo lel dingin, tua dan nuntakna khawng na sawm uh hia? Cimtak huai lo dih ven tua pen. Ka ut lo pen hi tua pen. Pasian hong taisan ding, keutak khawng nuntak ding, keutak khawng Pasian nasep ding ci khawng ka ut lo pen hi. Keu nuntakna ci khawng cimtak huai mahmah ding leitung pen. Tua ciah ei pen Pasian a keu ding a hong deih lo inah a nungta ding, Jesu mitsuan a lungdam ding, maitai ding, suakta ding, van le lei a bawlpa Pasian nei. Na khempeuh a ut bangbanga khua vak hen a ci leh khua a vaksakpa nei hi mawk ahih maninah ama tungah kinga dinga. Amen.